In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancti. Amen. Benedictum librum natale Dei. Ad crucifixione voluntatem meam. Iudicā mē, Deus, iudicia causam meam, vegentem non sanctam hominem iniquitoso irruere in me. Quia tu es deus fortitudo mea, quare me rapuisti et coercistis in caedo, num affideam inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, si me diduxerunt, adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad crucifixione voluntatem meam. Confidebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, haec partis animae meae requiescam turbas meam. Spera in Deo, quoniam ad hunc confitibor, illi salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Benedictum librum natale Dei. Ad crucifixione voluntatem meam. Cantabo nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Beata Maria, semper Virgini, Beata Michaeli Archangeli, Beati devotis et sanctis Apostolis Petri et Pauli, nobis peccavi demiscuri. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, et nostros sanctos apostoli fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereatur omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi in disconsideratione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vobis omnipotens Deus, et dimissis peccatis, perducat vobis ad vitam aeternam. Amen. Remissione peccatorum nostrorum dabat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Iuste confessus, vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare dona nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Adjutor, protector noster es Dominus, in eo laetare nostrum et in nomine sancto speravimus. Qui regis et aeternum perducit Philadelphum Ioseph. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Adjutor, protector noster es Dominus, in eo laetare nostrum et in nomine sancto speravimus. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui ineffabili providentia beatum Ioseph sanctissime genitricis tuae sponsum lege dignatus es, presta quaesumus, ut quem protectorem venerabile in terris, intercessorem habere mereamur in caelis, qui vivit et regnat cum Deo Patri et Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Genesis. Filius accrescens Ioseph, filius accrescens et decorus aspectu, et filii discurrerunt super murum, sed exasperaverunt eam et truncati sunt, indueruntque illi habentes iacula. Sed it in forti arcus eius, et dissoluta sunt vincula brachiorum et manum eius per manus potentis Iacob. Inde pastor egressus est latius Israel. Deus patis fuerit adiutor tuus, et omnipotens benedicit tibi benedictionibus caeli desuper, benedictionibus abyssi accendis deorso, benedictionibus uberum et rupe. Benedictiones patis tuae confortatae sunt benedictionibus patrium eius, donec veniat desiderium cordum aeternorum. Fiat in capite Ioseph et in vertice Nazarei inter fratres suos. Deo gratias. Domine, praevenissiam in benedictionibus succedimus, quos vobiscum in capite eius gloria de lapide pretioso vitam petsit et tibuisti in longitudinem dierum in saeculum saeculi. Alleluia, alleluia. Fac nos in hunc Ioseph decurrere vitam, sitque tuo semper tuta patrocinio. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In eo tempore factum est autem cum baptizaretur omnis populus, et Iesus baptizatus orante, apertum est caelum, et descendens Spiritus Sanctus corporali specie sicut columba in ipsum, et vox de caelo facta est: Tu es Filius meus dilectus, in te complacui mihi. Et ipse Iesus erat incipiens quasi annorum 30, ut putabatur filius Ioseph. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Laudamus Dominum, quod confortavit servos portarum tuarum, benedixit filiis tuis in te. Orate, fratres, Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agimus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, et te in veneratione beati Ioseph debitis magnificare, pepone et benedicere, praedicare. qui et vir iustus et ei Dei pare, virgine sponsus exaltus et filii servus ac pudens, super familiam tuam est constitutus. Ut Unigenitum tuum, Sancti Spiritus lumbratione conceptum, paterna vice custodiret Iesum Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant ancilli adorant dominationes et eum potestates caeli caelumque virtutum grata Seraphim dulci exaltatione concelebrant, cum quibus et nostras voces per iniuria deprecamus, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Hoc est enim corpus meum. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus praeceptis salutaribus moniti divinae institutione formati demodicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, et fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nos audiens. Domine nos audiens. Domine nos audiens. Iacob autem genuit Ioseph viro Mariae, de qua natus est Iesus, qui vocatur Christus. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Divini muneris fonteque effecteque sumus, Domine Deus noster, ut sicut nos facit beati Ioseph protectione gaudere, ita eius meritis intercessione caelestis gloriae facias esse participes. Per Dominum nostrum Iesus Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum nequinum factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus ab Deo, cur nomen ad Ioannes, qui venit in testimonium, ut testimonium periberet, de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium periberet de lumine. Ille erat lux vera, qui illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, mundus per ipsum factus est, mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui non receperunt. Quotquot receperunt, eam dedit eis potestatem filii Dei fieri, eis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitat in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam Unigeniti ab Patre, plenam gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, in illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refulgem nostrum et virtus populam a te clamantem propitiis respice, et intercedente gloriosam Immaculatam Virginem Dei Genitricem Mariam cum beato Ioseph eius sponsu, beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, Quas pro confessione peccatorum, pro libertate, exaltatione sanctae Madre Ecclesiae peresse defundimus, misericordia Domini exaudi, per Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in praedio contra Christum insidias diaboli et praesidium imperativi Deo subjicet peccamur. Tu qui principes miles caelestis, Satan nostros spiritus malignos qui perditionem animarum perpetrant in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis.